皆さんはアメリカグラミー賞が今年注目すべきアーティストに選んだこの人たちを知っていますか？ボアがプロデュースするボーイズグループ NCT ウィッシュ。日本と韓国のメンバー6人で結成された彼らはかっこかわいい。その顔からは想像できないようなダンスだったりギャップがすごいと思います。と女性たちの心をわしづかみ。そんな NCT ウィッシュが今夜フレッシュ感マックスの最新曲を世界初パフォーマンス。甘いルックスで見せるダイナミックなダンスに注目。Sing for you. Songbird, songbird. Give me some. Hey. Hey, songbird, songbird. Alright, alright, come on. You and I, 마부시 cool, let it shine. Yeah. Let's ride. Little songbird, little songbird, little songbird. Yeah, little songbird. Sing the melody again now. ありがとうございました。ありがとうございました。